Ces deux-là, sidérés, bouche ouverte, restent quoi? Ébahis l'un et l'autre par un je ne sais quoi, médusés et figés, surpris, époustouflés, captivés, sous le charme d'un spectacle invisible. Et leur étonnement est bien compréhensible. Ils découvrent soudain au détour du chemin la beauté convulsive dont parle André Breton. Jusqu'ici, la beauté leur semblait arrogante. Le poète lui-même l'avait trouvée amère, hautaine, méprisante, insolente, trop fière. Il l'avait injuriée d'une manière blessante après l'avoir assise un jour sur ses genoux. Il la trouvait trop froide, il en devenait fou. Mais là, cette beauté convulse devant eux, suggérant la faiblesse et la fragilité, l'harmonie vulnérable au spasme délicieux, tout en délicatesse et sensibilité. La beauté est soudain, sous leurs yeux ébahis, un travail, un plaisir, un risque, un soupir, un sanglot, une larme, un chagrin, un sourire, un équilibre instable, un geste, un cafouillis, une colère noire, une vraie révolte, un parfum d'insolence, une évidence légère. La beauté convulsive sous leurs yeux, c'est l'amour. Et devant ce spectacle à vous couper le souffle, au détour du chemin, ces deux-là restent quoi? Stupéfaits, pétrifiés, pantois, estomaqués, ahuris, effarés, éblouis, bouche bée. Elle est bien loin de ses cyprès et de sa Méditerranée. Elle s'est enfuie seule avec lui pour faire des études à Paris. Ses parents, pleins d'amour pour elle, ont voulu lui couper les ailes en la dissuadant de partir, en tentant de la retenir. Mais malheureuse, il y a le loup. C'est dangereux une ville la nuit, et tu vas perdre tes amis, tu n'es pas bien ici, chez nous? Elle leur a dit d'un air gentil. Rassurez-vous, je ne suis pas la chèvre de Monsieur Seguin. Moi je connais le loup très bien, et je me blottis dans ses bras. Avec lui pétille la vie, et l'amour, et la liberté. Je trouverai d'autres amis. Avec vous, je ne peux rester. Mais l'animal va te manger, il suffirait que l'on s'accorde sur la longueur de la corde. Là, tu mets ta vie en danger. Elle a dit qu'elle aimait son loup, qu'elle voulait vivre avec cet amour, qu'avec eux, elle n'avait pas tout, et qu'elle les trouvait un peu lourds. Grande ville, avec son loup, celui qui ronronne dans ses bras, et qui est fort, et qui est doux. À la fin du printemps, un bel après-midi, j'étais allé flâner pour faire l'impressionniste et retrouver un peu le talent de l'artiste à la maison de Claude Monet, à Giverny. Souviens-toi, tu connais, nous l'avions visité. C'était au tout début de notre histoire d'amour et je t'avais montré maison et alentour. Il y a un jardin, tout le monde le sait, avec des nymphéas et un pont japonais qui enjambe l'étang. Et puis dans ce jardin, il y a des bambous, des arbres du Japon, des fleurs un peu partout, des roseaux, des iris, des tulipes, des rosiers, des ginkgo biloba et des saules pleureurs, quelques rhododendrons, des lys, des azalées. Et là, impressionné par toutes les couleurs, ces effluves, le silence, je me suis arrêté tout au bord de l'étang. Dans une barque blanche, un homme ratissait la surface de l'eau que des plantes encombraient, et en clignant des eaux, je me suis vu plus vieux, quelque part, loin d'ici, dans le Mississippi. Et le blues m'est venu. Le temps passe si vite. Pourquoi? Dis-moi, pourquoi? Ici, à Giverny, soudain, je pense à toi et au Mississippi. La corolle de cette fleur ressemble trop à tes lèvres quand s'ouvrent les pétales rougis par les caresses.
tes effluves me conduisent à l'ivresse, me grisent et m'étourdissent et me donnent la fièvre. Oh bébé, j'ai le blues. Nous avions admiré ensemble, souviens-toi, le jardin de Bonnie. À présent, tu es loin puisque tu es parti quelque part. Je crois bien dans le Mississippi. Je pensais avoir fait le deuil de cette histoire. Soudain, tu me manques et je suis dans le noir. Et j'ai le blues de toi, ici, à Giverny. De loin, on pense voir un vieil homme harassé, n'attendant plus grand-chose, usé par les années, tirant de son passé des leçons d'amertume, s'enfonçant un peu plus tous les soirs dans la brume, aigri dans le chagrin des illusions perdues, s'apprêtant chaque jour à perdre davantage, lâchant prise peu à peu à la manière d'un sage, se détachant de tout et de tout revenu. De loin, on imagine cet homme murmurer dans quelque soliloque éloquent et muet. La vie est comme un jeu où l'on est sûr de perdre ses amis, ses idées, ses amours, la santé, le pouvoir qu'on a eu, les honneurs gagnés. J'ai l'âge de me taire et de me retirer. Eh bien, si l'on regarde cet homme davantage, en dépit des années, en dépit du grand âge, on découvre un sourire et des yeux qui pétillent, un monsieur qui sait vivre et qui, encore, frétille. Cet homme est un poète. Il écrit des chansons jusqu'à son dernier souffle, jusqu'au dernier frisson. Il cultive en son cœur une pointe d'insolence, une profonde légèreté, la saveur du non-sens. Et lorsque l'on s'approche, on l'entend murmurer dans un beau soliloque, éloquent et muet. On perd à l'arrivée, mais on gagne en chemin. Je suis riche des rencontres et des combats menés, des amours qui palpitent, des rires partagés. Je peux lire et j'écris, et qu'importe demain. J'ai tant aimé la vie et j'ai pleuré souvent, j'ai souffert, mais j'ai su découvrir en chantant le plaisir du pied de nez à la face du tragique, la force de l'amour, le goût de l'authentique. Je garde l'émotion et le monde m'amuse. Il m'arrive même encore de taquiner la muse. Vous les verrez peut-être sur le bord d'un trottoir, dans une controverse tous les deux s'agiter, avec une frénésie de comprendre et savoir un peu comme l'aurait fait Bouvard et Pécuchet. Ils émettent un avis sur tout, sur chaque chose, discutant la manière de comprendre le monde, se titillant du verbe et croisant leurs facondes jusqu'au petit matin et jusqu'à l'overdose. Ces deux-là, on les prend parfois pour des clochards sur un banc affalé. Ils ont eu leur histoire. L'un, c'est Rutabaga, l'autre, Topinambour. Ils font parfois aussi un ou deux calembours, s'enflamment pour le slam, se lancent des défis, s'amusent à faire des vers et de la poésie. Ils s'émerveillent de leur talent. Écoutons-les chanter. Dans quel sens faut-il prendre le rebond de la balle quand la balle est un mot que chacun se renvoie, quand ce mot est une belle qui balade son émoi de Pierre à Paul à Jacques en passant par Éloi? Prendre la belle au bon, se faire mal pour elle et devenir l'épris dont elle pourrait s'éprendre, ou bien la prendre au mot et puis se faire la belle en se faisant la malle avec la corde éprise. Un ballot malhabile au label abîmé ne pourrait se sortir de ce dilemme-là. Bille en tête, il ferait le bolide allumé, accordé sur les prises en lui donnant le la. Ému et ballotté par ce méli-mélo, mis à mal par l'élan de la belle irisée, balisant, rougissant comme un gros pommelot, il parlerait d'amour, la nommant dulcinée. Ces deux-là, on les prend parfois pour des clochards sur un banc affalé. Ils ont eu leur histoire.